namaku Marshmallow, biasa dipanggil Melo. Aku mau curhat guys. Seperti yang kalian tahu, aku mau dijodohin sama Teki. Tapi gimana mau berjalan lancar kalau dianya aja kerjanya galau-galauan di kamar miau-miau terus. Bukannya deketin aku, malah manja-manjaan di kamar. Apa jangan-jangan dia tipe anak yang anak mami gitu guys. Aku sampai sengaja nyamperin dia ke kamar atas. Tapi dia cuma liatin aku doang. Tuh, lihat tuh. Kenapa coba dia gak berani deketin aku? Apa dia takut aku cewek high maintenance? Takut gak bisa biayain hidup aku? Menurut kalian, aku kasih dia waktu lagi? Apa aku mau minta pulang aja?